Mmawa bwino, kupatsirani nkhanizi ndine Chance Mlodzi. President wa chipani chotsutsa boma cha DPP, a Peter Mutharika, walengeza kuti chaka chamawa ndi chomaliza kwa iye kuyima pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. A Mutharika auza khwimbi la anthu lomwe linafika bwalo la Katoto mu mzinda wa Mzuzu kuti anavomera modzikakamiza kuyimanso chaka chamawa, osati ncholinga chofuna kutchuka kapena kupeza chuma, koma kuti apulumutse Amalawi. A Mutharika ati adzamva chisoni kwambiri ngati Amalawi adzavoterenso MCP chaka chamawa. Ndipo ku Ekwendeni, makilomita 12 kuchoka ku Mzuzu, chipani cholamula cha MCP nacho chinali chikuchititsa msonkhano wake kumeneko. Mlembi wamkulu wa chipani cha, Richard Chimwendo Banda, wati boma likuvomereza kuti dziko lino likudutsa m'mavuto monga zachuma, koma boma lake likuyesetsa kuthana ndi mavutowa. Mtsogoleri watsopano wa chinyamata mchipani cha Peoples, Aubrey Harare, walimbikitsa achinyamata kuti abwere patsogolo ndi kutenga mipando maudindo mzipani ndi mboma pa chisankho cha chaka chamawa. Polankhula pa msonkhano wa achinyamata ku Blantyre, a Harare atinso achinyamata omwe iwo akutsogolera muchipanichi sachita nawo ziwawa kapena zamtopola kwa atsogoleri a azipani anzawo ndi ena. Alex Banda wadzani zambiri. Aubrey Harare, yemwe ndi mtsogoleri watsopano wa achinyamata mchipani cha Peoples, wati achinyamata mchipanichi sakhala nawo mbali yochita ziwawa komanso tu kunyoza anzawo kapena kulozana dzala pa nkhani za ndale. President akayime kutukwana ma former president onse, akatukwane ndani? Komanso asakatukwane wina aliyense pamene akupanga naye kampeni, 'cause nkhani yathu ife, we are not fighting. Ife ngati achinyamata, chifukwa tionese chitsanzo chabwino kwa achinyamata kuti ife siomenyana, sife omenyana ndi anthu bwana, ife ndi anthu abwinobwino. So ndimawuzanso azinzanga kuti, guys, tali takumana, timafuna tikambirane, tibe nthawi yomenyana ndi anthu, yotukwana ndi anthu. Tionese chitsanzo chabwino kwa anthu ena, chonga enachi azitisatira kuti Wachinyamata yemwe anatenga nawo mbali wakhutira ndi uthengawo, omwenso wakomera gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera, a Beston Maulidi. Ife uthenga umene ngati achinyamata taulandira bwino, komanso chipani chathu cha PP sitimatukwanizana ndipo sitimatukwana achinyamata cha PP. Ndiye ngati a director athu achinyamata cha PP atilamula ife ngati anyamata, tikuyeneka kupanga zimenezo. Mwatha kumva message ina imene akunena ku youth director, akunena kuti safuna kupanga ma violence, safuna kupanga zachipolowe, kunena kuti iwo achite focus kuti kodi ma youth chimene chingathandize ndi chani, komanso asaziyang'anire pansi, kuziwa kuti sikuti nati azinena kuti ndi atsogoleri amawa, koma aziyang'ana kuti utsogoleri ndi walero. Posachedwa apa mdziko muno mwakhalatu muli ziwawa zomwe anthu akhala akuvulala, katundu kuwonongeka, zomwe atsogoleri a ndale, amipingo komanso Amalawi ena okhudzidwa akhala akudzudzula. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board ladandaula ndi kuchuluka kwa madzi omwe amangotayika chifukwa cha kuwonongeka kwa zipangizo zawo, zomwe akuti zikukhudza kwambiri ntchito za bungweli. Polankhula ndi atolankhani, mkulu wa bungwela, Robert Hanjahanja, wati bungweli lipitirira kugwira ntchito ndi anthu mu mzindawu kuti azawuza mavuto amene ali nawo okhudza madzi. Lero ngati a Blantyre Water Board sitikusiyana ndi ma water board ena aliwonse. Vuto limene lilipo ndithu, mapaipi athu ndi akale, madzi ali paliponse koma akumatayika ndithu. Ndiye ifeyo tikuona ngati ndi chinthu choti ifeyo chikhale pa mtima pathu tsopano kuti madzi otayikawo tizitha kuchepetsa. Ndiye ngati Blantyre Water Board taona kuti mwina njira ina ndiyoti tizigwirana manja ndi makastoma athuwa. Cholinga iwo akhala maso athu, akhala makutu athu. Fa amakhala kumalo oti ifenso timakhala, amatha kuona zinthu zoti ifenso tikuona, amatha kuona kuti apa pachitika chinyengo, apa pachitika chani, ndi akumatidziwitsa. Ndi ife timafuna kuti lerolo tiyadziwitse Amalawi kuti ena ndi ena mwa Amalawi amene tikukhala nawo akumatiyankhula tsopano, ndipo akatiyankhula ife tikumachitapo kanthu. Ndi lero mwambo nayo kuti mwina tiagayirekeni kangachepe mongowathokoza komanso kuwalimbikitsa kuti mtsogolo muno apitirize zimene akuchitazi. Ifeyo tili pena paliponse tsopano. Masiku ano kuli social media, ndiyoti tili pa Facebook, tili pa WhatsApp, kuli magulu a WhatsApp athu oti anthu akhoza matifikira, ma wireless athuwa, ma radio, ma TV, pena paliponse pene pali munthu ifenso tilipo. Telephone number tili nayo, 5580, anthu akhoza matiyimbira pamenepo. Ndipo akatiyimbira, tili ndi anthu oti ali pa standby, cholinga akangolandira ripotiyo athamange, atidziwitse. Pali chiyembekezo choti nkhalango mdera mfumu Kabunduli mboma la Nkhata Bay zitetezeka potsatira mgwirizano omwe mafumu ndi anthu akumeneko achita posayinirana malamulo apadera a m'mudzi. Malamulowa ndi oteteza nkhalango za Kavuzi ndi Mzenga. Mkulu wa ofesi yoyendetsa ndondomeko za zitukuko m'boma la Nkhata Bay, a Edgar Chihana, ali ndi chikhulupiriro kuti izi zithandiza. Nobert Mzembe ali ndi zambiri. Kudzera mproject ya Market Transition to Enable New Growth Opportunity, Mtengo Project, ku bungwe la Winrock komanso Total Land Care ndi thandizo lochokera ku United States Department of Agriculture, USDA, malamulo apaderawa athandizira kutukula ulimi wa njuchi kwa alimi am'magulu ku Kavuzi ndi Mzenga. Malingana ndi mlangizi wa zankhalango mproject iyi, a Augustin Kaunda, omwe ati malamulowa omwe asayinirana pakati pa boma ndi makomiti a zachisamaliro cha nkhalango a Chingaipe ndi Mtengo wa Minga Village Forest Areas, omwe agwiritsidwe ntchito kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2029. Magulu a ulimi wa njuchiwa amakumana ndi mavuto ngati business, anthu amawotcha makala. Ndipo poona mavuto amene wawa, ife ngati project tinayiona chinthu cha nzeru kuti kuna tiathandize kuti tipeze yankho pa mavuto omwe akumana nawo. A Edgar Chihana ndi mkulu wa ofesi yoyang'anira zitukuko mu khonsolo ya boma la Nkhata Bay. Sikuti a project anakakamiza kutero kapena ofesi kutero, koma kuti iwo pozindikira kuti mphamvu zimaperekedwa kwa anthu, anakhala pasi onse ndikuwunikirana kuti mfundo zimene tizisatira kunoko ngati kudera ndi mfundo izi, izi ndi izi. Ndife kwathu ndikuwalimbikisa. Mfumu Kabunduli ati ndiyokondwa kwambiri kuti asayinana malamulowa omwe athandiza kwambiri kutukula ulimi wa njuchi, ndipo akhala patsogolo kuonetsetsa kuti akutsatidwa. Zoonadi, ndinenso amene mwina makeso ndi forest yayikulu. Ngati takwanisa kusayina, tikwanisanso kuonetsetsa kuti zimene tasayinira zizigwira ntchito. Malingana ndi Akaunda, bungwe la Winrock likugwira ntchito zake maboma a Rumphi, Mzimba, Nkhata Bay ndi Ntchisi. Malo mwa Zodiak, mboma la Nkhata Bay, ndine Nobert Tambamtuva Mze. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa. Khalani pomwepo. Takulandiraninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. President wa DPP a Peter Mutharika president. Bungwe la Blantyre Water Board ladandaula ndi kuchuluka kwa madzi omwe akutayika osapereka phindu lililonse. Kusowa kwa zipangizo zogwirira ntchito za chitetezo a nkhalango akuti kukuyika zinthu zachilengedwe pa chiopsezo. Ndipo mzamasewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers yalemba Meke Mwase ngati mphunzitsi wake okhazikika. Akuluakulu ona zosamalira chilengedwe ati kusowa kwa zipangizo zogwirira ntchito achitetezo mu nkhalango zosungira nyama kukhuza ntchitoyi, zomwe zikuyika pa chiopsezo chilengedwe mu nkhalango za mdziko lino. Mkulu woyendetsa ntchito za nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota, yomwe ili pansi pa bungwe la African Parks, a David Nangoma, wati ena mwa achitetezo mnkhalango zomwe sizili pansi pa bungwelo akukumana ndi mavutowa. Winston Kayimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota Wildlife Reserve inali ndi mpikisano wa zothamanga omwe amautcha Ranger Run Challenge, omwe anthu ochuluka anachita nawo. Mkulu woyendetsa ntchito za nkhalangoyo, a David Nangoma, wati ndalama zomwe zapezeka pamwambowo azigwiritsa ntchito pofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akukhudza ogwira ntchito yoteteza nkhalango zimene sizili pansi pa bungwe la African Parks. Mu Africa monse muli mapaki ambirimbiri. Kwina kwa iwo kumene kuli nyama zofunikira ndi nkhalango zofunikira, koma alenje akumenekoko amakhala wosowa zipangizo zoti athe kugwira ntchito yawo bwino. So mwambo ndi wofunikira chifukwa ndi wa fundraising. Pa mpikisanowo, a Bonwell Kadango, omwe ndi ogwira ntchito yachitetezo nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota, ndi omwe anapambana kumbali ya anyamata. Iwo anakwanitsa kuthamanga pa mtunda wa makilomita 21 pa ola limodzi ndi mphindi 27. A Frank Marcelino ndi omwe anali otsatira. Kumbali ya asungwana, Christina Banda ndi yemwe anakhala namba 1. Panalinso gulu la othamanga omwe ananyamula matumba amchenga olemera makilogalamu 20 munthu aliyense. Brian Chale ndi yemwe wakhala namba 1. Ena mwa anthu omwe apambanawa akagona ku loji ya Buwa, pomwe ena kampani ya Umodzi Park ndi omwe iwapatse malo ogona kwa usiku umodzi. Winston Kaimira, Zodiak, Nkhotakota. Boma latsekulanso polisi ya Livingstonia mboma la Rumphi patapita zaka 4 anthu amderalo atayiononga kamba kakusamvana kwawo komwe kunabuka ndi apolisi. Mkulu wa polisi mchigawo chakumpoto, Commissioner Richard Luhanga, wachenjeza pakhalidwe lophwanya polisi komanso kuthandiza nzika za maiko ena kulowa mdziko muno popanda chilolezo. Brian Machere walemba ripoti ili. Mkulu wa polisi chigawo chakumpoto, Commissioner Richard Luhanga, wadzudzula mchitidwe owononga polisi pakakhala kusamvana ndi momwe apolisi akugwirira ntchito yawo. Iwo ati kusapezeka kwa polisi dera lililonse kumasokoneza ntchito zachitetezo komanso chitukuko. Commissioner Luhanga wati apolisi salekerera wina aliyense yemwe apezeka akuchita mchitidwe otere komanso kuthandiza nzika za maiko ena kulowa mdziko muno popanda chilolezo. Pamene kuphwanya mapolisi, ndawachenjeza kunena kuti khalidwe limeneli, ngati commissioner wa chigawo chino wa polisi, sindililola ayi. Munthu amene aphwanye polisi timmanga. Mawu ake, mfumu yayikulu Kachulu yati kusowa kwa polisi mderali kwapitisa patsogolo chiwerengero cha opalamula milandu. Iwo ati derali pano ndi njira yatsopano yomwe anthu olowa mdziko muno popanda chilolezo amadzera, komanso nkhanza za m'banja zachuluka kwambiri. Wapampando wa khonsolo ya Rumphi, Kansala Happy Chirambo, wati khonsolo ya bomali iyamba kumanga nyumba pa polisiyi. Boma lili ndi malingaliro obweretsa apolisi okwana 10 komanso kumanga nyumba za apolisiwa 94. Apolisi atatu ndi omwe ali pamalowa. Polisi ya Livingstonia inaphwanyidwa ndi anthu aderali mu mwezi wa April mchaka cha 2020 atasemphana maganizo ndi omwe amagwira ntchito nthawiyo. Malo mwa Zodiak ku Rumphi, ndine Brian Machere. Tsopano tione za masewero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa osewera pa Lilongwe Golf Club, a Macleod Nyanda, wakhala katswiri pa mpikisano omwe anakonza a Old Mutual okondwera kuti akwanitsa zaka 70 akugwira ntchito zawo mdziko muno ndi ma point 42 pa bwalo la Lilongwe Golf Club. Polankhula ndi atolankhani atapambana, Anyanda anati sunali mpikisano ophweka, koma anakonzekera mokwana kuti achite bwino pa mpikisanowu. Pokhala akatswiri, iwo alandira mendulo ya ulemu komanso 500,000 kwacha kuchokera ku Old Mutual limodzi ndi katswiri wa amayi a Josbed Mpanga. Tikuthokoza Old Mutual pa tournament imeneyi kubweretsa ku Lilongwe kuno. Ine monga vice captain, Makinyanda, vice captain wa golf club, tikuthokoza ndithu Old Mutual kutibweretsa tournament imeneyi. Tithokozenso kwa ma playing partners anga amene ndamenya nawo, anthu abwino kwambiri. Of course zinavuta kuti andichinye, koma tamenya nawo tournament yabwino. Zikomo kwambiri. Kuyamba umene kusewera sinazoti ndiwina fa golf inayamba mwachilendo, koma komalizira zoti ayi, kangati tikhoza kuwina. Ndipo mkulu wa Old Mutual Group, a Edith G, anati mpikisanowu wakwanitsa zolinga zake zomwe kunali kulumikizana ndi makasitomala awo. Chaka chino cha 2024 ndi chaka cha chofunikira kwambiri kwa ife ku Old Mutual. Old Mutual inabwera ku Malawi kuno 1954 kutsegula maofesi awo oyamba. Pano tikukwana zaka 70, ndiye tinakonza ndithu madongosolo angapo chaka chonse chino amene takhala tikupanga ma mizinda yonse ya dziko lino, kuyambira ku Mzuzu, ku Lilongwe, ku Blantyre. Golf imene tapanga lero ndi mbali imodzi ya dongosolo limene tapangalo kuti tikumane ndi macustomers athu, mapartners athu, kuti tisangalale limodzi pa chikondwerero chimenechi. Mukuona kuti wayenda bwanji mpikisano? Mpikisano wayenda bwino. Tithokoze magolfers akuno ku Lilongwe kuti apanga, anabwera ndithu mwa unyinji wawo, ndipo atitsimikiziranso kuti mpikisano unali wopambana ndithu. Mmene mukuonera kuti anthu adakalipobe mpaka na pano, ife ku Old Mutual tikuona kuti takwaniritsa zolinga zimene tinapangira dongosolo limeneli. Ife tinaona kuti ndi chopambana kuti tisangalale zaka 70 zimenezi, tikhale tiyang'ane kumbuyo ndi macustomers athu, anthu onse amene timagwira nawo ntchito munjira zosiyanasiyana, kaya masupplier kaya ndani, kuti kodi zaka 70 zimene zitakhala bwanji. Komanso tikubwera pano kuonetsa kuti tipereke commitment yathu kuti ife tinabwera ndi nzika ndithu, as Old Mutual ndi nzika ya Malawi, ndipo tikuyang'ana kutsogoloko ka zaka 70 kupitirira ndi hope or chiyembekezo chonena kuti tigwira ntchito kupambananso pa zaka zimene tagwira mbuyomo. Timu ya Mighty Mukuru Wanderers yasankha Meke Mwase kukhala mphunzitsi wamkulu wa timuyi mokhazikika, atakhala pa udindowo mongogwirizira kwa miyezi 5 tsopano. Mkulu wa timuyi, a Panganeni Ndovi, watsimikiza za nkhaniyi ponena kuti a Mwatse aonetsetsa kuti ndi munthu woyenera pa ntchitoyi, pomwe achita bwino kwambiri mu TNM Super League ndipo pano ali pa namba yachiwiri pa mndandanda wa matimu mu ligiyi. A Ndovi ati zonse zokhuza mgwirizano omwe a Mwatse asaine zidziwika sabata ino isanathe, kuphatikizapo kuchuluka kwa zaka zimene mphunzitsiyu akhale pa udindowu. Apanso ndi pamtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. President wa chipani cha DPP, a Peter Mutharika, wati